Rud go bhfuil sé réidh agus le dul imeoidh muid go dtí le conradh mar sin agus bainigí taitneamh as deireadh a chur leis an gcomhrá. Agus daoine a dhéanann oifigí Conradh na Gaeilge agus chomh maith leis sin tá muid anseo le TG4. Agus tá comhrá againn chomh maith. Galánta, galánta. Is breá liom an ceann sin, cé nach bhfuair siad é déanta. Go mbeidh a cliaint isteach leis an bhí deacair nuair a bhíonn tú ag déanamh iarracht é a chur ag cúl thart leat, like, you know. Tá Mícheál chomh láidir leis thart Jean Jean Míle. An ceaintín. Is dóigh le Kealan beag bídeach i gcomparáid. Cá bhfuair sibh iad sin? Hackett Digital ar maidin. Okay, sin plug beag sin. Hackett Digital ar maidin. Agus Fuaireamar seo ar maidin, má n'fheadar an féidir libh é ar fad a fheiscint, agus dhein Aodán Ó Deá an dearadh dúinn. So feicfidh sibh ansin an 5 mór-roinn a bhí páirteach. So bhí bean ann ar maidin ón Airgintín, sin cén sin, bhí grúpa ó Sydney inné, grúpa ó LA, 2 grúpa Canada, grúpa ó Hong Kong, Albain, an Bhreatain Bheag, Madrid agus Páras. Wow. So sin gach duine a bhí páirteach. Yeah, so guys, comhghairdeas libh. Beidh ceiliúradh againn ag a 3. Beidh. Leg on. Cat. Yeah. Tí Josie trasna an Tí bhóthair. Josie, sin mé an cheana féin, an cheana féin. Yeah, plug beag ansin chomh maith dóibh, so. Hey, déanfaidh go maith é, déanfaidh go maith é. So, cad é, so conas a éirigh libh i mbliana ag obair leis anuraidh then mar sin? I bhfad níos mó grúpaí páirteach. Níor éirigh linn an churiarracht a bhaint amach anuraidh so bhí sé go hiontach. Is é againn anois. Yeah, agus beagnach méid dúbailte de na grúpaí páirteach i mbliana. Wow. Yeah, so bhí beagnach 90 grúpa páirteach, rud a bhí iontach. Wow, so beidh sé ar siúl an bhliain seo chugainn chomh maith. Cinnte, yeah. 171. 171, yeah. Sin é. So bhfuil sibh scriosta tar éis é, like? Tá foireann iontach againn so déarfainn go bhfuil muid i bhfad níos lú scriosta ná mar dá mba rud é nach raibh siad ar fad linn. So yeah, bhí an-an-chúnamh againn ag an deireadh seachtaine mar bhí an traenáil ar siúl do na mic léinn tríú leibhéal, do na Cumainn Ghaelacha ar fad. So bhí siadsan ag glacadh páirt. Tá Síomha linn anois. Hey Síomha! Agus cé aige a bhí an smaoineamh? Céard? Cé aige a bhí an smaoineamh? Bhuel, tharla, Déarfainn thosaigh sé, Julian. thosaigh sé 2013 den chéad uair, like, so déarfainn Julian a bhí ann, yeah. Mar chuid de Bhliain na Gaeilge. Oh, yeah. Yeah, so b'in an chéad bhliain agus ansin tá sé á dhéanamh againn gach bliain ó shin. Bhuel, is deas an rud fosta go bhfuil sé ann ag an am seo den bhliain mar níl aon rud eile ag an Seachtain na Gaeilge Yeah, fós yeah, idir beag ar shiúl. yeah. Yeah. Sin bliain i lár an t-am sin, so tá tá go maith fosta. Yeah, an rud deacair faoi ná go mbíonn sé ag dul tríd an oíche. So chabhraigh na cuallachtaí Gaeilge sna coláistí go mór linn i rith na hoíche. So dhein siad ó like Shout out dóibh. Yeah, go raibh maith Bhí siad agaibh. iontach. Má Nuad, UCC, Coláiste UCD, Ollscoile, yeah. Coláiste na Tríonóide, ar lár. Bhí grúpa ó Bhéal Feirste páirteach aréir chomh maith. Bhí, yeah. Yeah, so so dhein siad an saghas shift ó b'fhéidir 11 nó meán oíche go dtí a 7 nó 8 ar maidin. Yeah. So, yeah, fair play dóibh. Agus ansin bhí Raidió Rí-Rá ina mbun oíche Shathairn agus bhí thart ar 12 páirteach tríd an oíche ar fad agus ansin bhí siad ann don lá ar fad ar an Domhnach chomh maith. So bhí codladh álainn againn ar an Domhnach. Yeah. Oh yeah. But ag labhairt go praiticiúil, ar tharla sé gur tharraing daoine amach as ag an bpointe deiridh, like, ar rith na hoíche, mar shampla? Um, no, ní raibh aon fadhb i rith na hoíche. Yeah. No, ní raibh fadhb ar bith i rith na hoíche. Wow. Bhí, yeah, uair nó dhó Cúpla i rith na fadhb, seachtaine, yeah. yeah, agus go háirithe ó thaobh um, deacrachtaí teicniúla de, uaireanta tharla sé um, nár éirigh le grúpa saghas an teagmháil a dhéanamh linn nó an ceangailt a dhéanamh an nasc thar, thar Hangout, so yeah. Um, so ní raibh fiú an locht orthu ag an am sin ach bhí, bhí, um, bhí slua againn i gcónaí san oifig chun saghas bheith mar na backups. Aodán, hey, hey. Maith thú, Aodán, maith thú, Aodán. Foireann peig.ie chomh Yeah, maith yeah. agus. Dara agus Louise, bhíodar Yeah. iontach. Cúpla duine thar lear chomh maith, bhí Áine Ní Ghráda agus Ian McGowan, bhí siadsan iontach chomh maith, so shout out dóibh. Go leor shout outs Yo, yo. Yeah, actually bhí i gCanada, Ian, bhí seisean páirteach go minic. Yeah, an-pháirteach agus tríd Snapchat an-chuid chomh maith. So bhí sé. Céard é an sloinne atá agaibhse ar Snapchat? C na Gaeilge. C, C na Gaeilge. Here, cuirfidh mé actually snap in airde agus. Yeah! Yeah. Snap leo, snap leo. Yeah, go díreach. Sibhse TG4 TV? Sin muid, TG4 TV, Yeah. bíonn Radio Punch is fosta. Yeah, Dúnta maith air. Tosaithe ar a tá Mícheál Oh. féile scatha. Sé gabha leis. Yeah. Tá sé Yeah. Yeah. Ach, um, Agus ceapaim gur oibrigh Snapchat go maith do TG4. Yeah. Tá súil eile acu sin ar fad agus tá go leor daoine i dteagmháil nach bhfuil beo ar Snapchat. So oibríonn sé go maith. Ceapaim gur caithfidh go bhfuil ceann de na cuntais is mó, an cuntas Gaeilge is mó agaibhse. Déarfainn tá thart ar 2,000 leantóirí againn. So sin go maith. Just thosaigh muid ag an am seo nuair is taobh na síos ag an Oireachtas agus sin an chéad uair riamh a raibh. Smaoiním sibh ag dul Mé féin leis an gcór mór. Beidh muid ar sin an líne but so really it's tá sé fós úr dóibh ach um tá muid bainte le Lord Media agus sin Loretta Ní Ghabhann agus oibríonn sí linne anseo i TG4 agus um like I think bhí neart rudaí ann a chuidigh linne like bhí feachtas ann leis an chlár Epic bhfaca sibh na snaps Yeah bhí sin good sin saghas conspirate ach uh yeah fuair muid cuid mhór leantóirí an lá sin so um I suppose piece of craic atá ag deireadh an lae you know so Tá sin iontach go bhfuil 2,000 agaibh i mbliain amháin, like sin ar fheabhas. Níl sé go dona, you know, níl sé go dona, yeah. So. Níl ach cúpla céad againn go fóill. Go fóill, tá sibh fós nua, go maith. Yeah. Yeah, go mbeidh Snapchat leat. Snap anois. Déarfainn go mbeidh i bhfad níos mó anois. Go hálainn. Beidh sibh ag an Oireachtas sa bhfraoch? Yeah, beidh, yeah, cinnte, yeah. An mbeidh sibh ann? Yeah. Yeah. Táimid ag dul thíos ar an Déardaoin, ceapaim. Tá, yeah. Sibhse ag an seachtain nó? Beidh mise thíos ag deireadh seachtaine agus beidh Beidh Féin thíos. cóisireacht. Yeah. Well suppose is is kind of mí an-tábhachtach é seo dúinne in TG4 mar gheall go bhfuil muid ag ceiliúradh bliain ar an bhfód. Yeah. So mé féin agus Mairéad ag rá just sular thosaigh muid ag obair ar seo, sínte tá muid flat out i láthair na huaire Yeah. mar gheall go bhfuil an oíche seo TG4 XX ag tarlú gan mhoill. So go bunúsach beidh muid ag Oíche Shamhna a bheas ann agus beidh seó beo againn an oíche sin agus mar gheall ar sin gach duine againn anseo ní bheidh siad beidh muid uilig tarraingt isteach air sin so ina like an t-aon rud faoi tá sé iontach cóngarach leis an Oireachtas so tá cuid mhór rudaí ag tarlú ag an aon am amháin. Yeah. Beidh an clár sin amach beo Oíche Shamhna. Luan a bheas ann, yeah. Nó an leathuair tar éis a hocht. Yeah, yeah. Agus beidh clár beo, ceol beo, beidh aíonna áirid ansin beidh clár Róisín a hiontach beo as an láthair anseo as TG4. an oíche chéanna. Agus sin rud a cineál ceangal le na Gaeltachtaí ar fad. Sin iontach. So beidh beidh an seó thar cionn. Beidh sé yeah ollmhór ar fad. Yeah agus ar fad beo. So ag súil go mór leis sin. Agus tá chuile dhuine cineál ag obair as lámh a chéile faoi láthair, ar na feachtaisí, ar an obair ar fad atá le déanamh le haghaidh an ceiliúradh sin. Beidh sé thar cionn. Sin iontach. Yeah. Agus tá criú iontach againn fosta so it's an scaifte céanna a chuir Fleadh TV i láthair. So agus bhí Mairéad i mbun é sin i mbliana agus just is dom féin tá caighdeán chomh maith fáilte sa chlár sin ar fad. So níl duine ar bith ná chomh mór sin a chur i láthair nó Gifted Empire. Is deas an rud é chomh maith go mbeidh an fhoireann ar fad le chéile. Do you know go mbeidh sibh ar fad anseo ar aon lá amháin sin deas. Agus ní tharlaíonn sé rómhinic. Yeah. No, ní tharlaíonn. Agus dóigh sin beidh gang ag dul timpeall an Oireachtas freisin mar bíonn clár Steip agus Corn Uí Riada freisin ag craoladh ar líne ar TG4. So beidh muid ag obair air sin freisin. Seachtain an-ghnóthach a bheidh Beidh! Yeah. Le bheith fírinne, yeah. Agus mé féin agus Mairéad ag glacadh páirt i gclár eile fosta, bhí muid ag tabhairt faoi roimh ré ag déanamh iarracht damhsa, bhuel tá mise ag déanamh iarracht é a fhoghlaim don chéad uair, damhsa Gaelach a fhoghlaim. So bhí baint an-sult as. Bhfuil sibh in ann é a dhéanamh sibh féin? No. Just liom é, just liom é, yeah, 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 yeah. It's hard to no, it's tá sé go maith, go fisiciúil ag labhairt tá sé go maith agus Yeah. Cad is ainm don chlár sin? An Real Deal. An Real Deal atá. Oh wow, it's Yeah, yeah, bhí sé nach aon slí, you know. So yeah, so ní ag tarlú anseo agus um, actually, uh, just d'iarr Loretta liom a rá Bhí an t-ádh orainn sa bhaile anois. Shout out eile. Shout out eile Loretta, tá sí ag breathnú orainn ó Mega Pixels i lár na Gaillimhe. Just má tá sibhse ag iarraidh a bheith i dteagmháil linn, tá mo iPad anseo agamsa agus féidir libh muid a fháil ag úsáid an haischlib comhrá 16, ceart agam? Yeah, yeah, comhrá 16. Agus haischlib TG4 fosta, so má tá duine ar bith ansin ag iarraidh ceisteanna ar bith a chur orainne, oraibhse, tá mo iPad réidh anseo agus muid ag iarraidh cloisteáil uaibhse. Yeah, cinnte. Ceist ar Gan bith. ar fáil ar ar chaoi éigin ansin gur dhein tú gur raibh tú measctha suas i dá haischlib agus An méid sin haischlib amach. Just ag breathnú air ansin. An úsáideann sibh an focal sin mar hashtag? Haischlib. Yeah, yeah. Tá ceann eile ann fosta. An bhfuil? Yeah, chuala mé cén ceann atá anois, but tá cúpla ceann ann, but I think sin an Yeah. ceann a úsáideann an chuid is mó de dhaoine, you know. Yeah. Is ar nós féinín nó féin. Sea. Bíonn roghanna éagsúla ag Yeah. daoine eile, yeah. Sin an méid, sin an méid, yeah. So yeah, so beidh Páidí Ó Lionáird anseo gan mhoill agus beidh sé féin ag obair ar an chlár TG4 XX, so sin an t-ainm a bheas ar an oíche, like so XX, níor thuig mise ag an am. Ach anois tuigim céard is brí leis, so it's Yeah, you see, that's why I'm here now. Tá sé díreach mar a bhí mé. Yeah, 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 yeah. Tá mise ag ag an Brenna. TG4 atá ann. Yeah. So, tá sé glic, tá sé glic, you know, but um, Mar a dúirt Mairéad, beidh Páidí ag obair amach as NUIG, so ar an oíche beidh. É féin agus Máire Treasa. É féin agus Máire Treasa, beidh sí féin ag obair ó lámh a chéile i NUIG. Beidh Uachtarán na hÉireann ann, Michael Mícheál D. Higgins é féin, beidh sé ansin agus beidh neart aíonna ó Star TG4 le feiceáil ann, so oíche den scoth a bheas ann. So beidh súil go mór leis. Yeah, 20 bliain, cá ndeachaigh na I blianta? know. So cad é tusa, Seán Mairéad? Tá mise 8 nó 9 de bhlianta anois, yeah. Agus bhí mé ag caint faoi inné, cuimhním an oíche, Oíche Shamhna, 20 bliain ó shin nuair a chuaigh sé ar an aer. Cuimhin tusa a bheith ag faire air ar an Is teilifís? cuimhin liom é, yeah. Agus an an chraic agus an a bhí ag tarlú anseo agus an cóisir a bhí anseo agus beag a cheap muid go mbeadh muid féin anseo oíche oíche bhreithe TG4 20 bliain ina dhiaidh. So beidh sé thar a bheith spéisiúil, tá sé iontach a bheith páirteach nach bhfuil leis na blianta ar fad. So bhí tusa ann anseo ar an oíche sin, raibh? No, bhí mise an-óg. No, bhí mise ag dul ar trasna an mheánscoil sa Spidéal agus bhí muid ag faire sa mbaile Oíche Shamhna nuair a chuaigh TG4 beo ar an aer agus iontach an oíche a bhí ann agus fheiceann tú tá TG4 ag dul ó neart go neart thar na blianta agus is údar mór cóisir a bheas ann agus údar mór dóchas agus bród dhúinn ar fad a bheith ag obair le TG4 anois 20 bliain ina dhiaidh. Agus a rá le daoine, an dtuigeann sibh céard is brí leis an XX? Sin an rud is fearr faoi dar liom, like, you know, just Tá tú just ag dul timpeall ar gach aon éinne just ag ceistiú. Yeah, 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 go bunúsach, yeah, sin an rud, you know. But ina dteannta sin fosta, má tá aon chuimhne cinn agaibhse atá ag breathnú orainn sa bhaile, is bhí Loretta ag breathnú fosta. Má tá sibh ag iarraidh iad a ghabháil isteach ar ár gcuntas ríomhphoist, sin eolas ag tg4.ie nó ar Facebook s'againne nó ar Twitter s'againne, beidh muid ábalta iad a fheiceáil agus iad a léamh amach. Agus tá neart cuimhne cinn I suppose ag daoine mar gheall ar an méid sin ama caite. Níor thosaigh mise ag obair anseo go dtí 2014 ach roimhe sin is cuimhin liom a bheith ag amharc ar leithéidí, well Hector is dócha an duine is mó a sheas amach domsa agus Aoife Ní Thuairisg ar Paisean Faisean. Bhí mise ag an am sin bhí mise ag freastal ar choláiste ag déanamh cúrsa múinteoireachta agus bhí triúr cailíní liom sa teach agus gach oíche bhí sé sin ar siúl. Bheadh Aoife ar siúl fosta agus de réir a chéile bhí mé i mo fanboy mé féin. Bhí Aodán Ó Dá air agus é ag breathnú air. Bhí mise á chur i láthair. Sraith amháin, is mé an ceathrú sraith nó cúigiú sraith. Ach bhí muid i gcónaí ag cur lads. Raibh. An bhfaca sibh fear na haimsire Eddie O'Kelly air? Bhí Bhí mise á chur i láthair. Yeah, tá físeán ar YouTube tá sé ar fad. Yeah, agus bhí mise, bhí, God, sin beagnach so 7 blianta ó shin. Agus bhí sé go lín air! Bhí sé go lín! No way! Oh my God! I know, tá sé ar fáil YouTube, Irial O'Kelly, Paisean Faisean Bhfuil sé fós ar fáil? Tá sé fós ar fáil. Yeah, caithfidh mé. An bhfuil cóip den cheann, bhí Aodán ar cheann chomh maith, an bhfuil cóipeanna ar fáil ar Bhí Aodán ar an gceann céanna, bhí sé féin is Robbie ar an gclár céanna. Níl 's acu, níl 's an bhfuil ceachtar acu meán. Aodán! Bhíomar ag cur ceisteanna ar dhaoine actually mar chuid de chomhrá faoi na cuimhní is mó atá acu faoi TG4 so bhí sin an-spéisiúil chomh maith. Na daoine acu an-chuid dóibh is na cluichí. Sea. Go mbíonn an-chuid daoine ag breathnú ar na cluichí den chuid is mó ar Rugbaí Beo agus ar CLG Beo ar an Domhnach. Sin iad agus go mbaineann siad ar fad úsáid as an seinnteoir thar lear. Yeah. Mar áis iontach, yeah. Sin an rud faoi agus díreach cosúil libhse agus sibhse tar éis a rá go raibh an méid sin daoine ag amharc oraibhse agus ag obair libhse ó áiteanna timpeall na cruinne agus is like bhí muid ag labhairt faoi seo le Pádraig Mac Ciaráin an tseachtain seo caite féin agus Irial agus cé nár nach dtaitníonn gach rud cosúil leis sin le gach duine cosúil le Pádraig Mac Ciaráin bíonn rudaí chomh nua-aimseartha fós but fós féin like ní fhéadfainn é seo a dhéanamh gan leithéidí Facebook Live nó like é seo anois, you know, so like seans go bhfuil daoine ag amharc orainn anois ó b'fhéidir mar dúirt tú an Airgintín, na Filipíní, iadsan ag foghlaim an teanga, iadsan ag cur leis an teanga, so is rud iontach atá ann. Yeah. Agus mar chuid de na grúpaí a bhí ansin, luamar Ian McGowan níos luaithe, bhí grúpa de dhaoine atá ag cur tús leis an nGaeilge, ag cur tús leis an nGaeilge a fhoghlaim i Fredericton i gCeanada. So bhí sin an-spéisiúil. Tá seisean ar ICUF i mbliana. Do you know nuair a théann siad go dtí go dtí Ceanada ag teagasc na Gaeilge. But bhí sé an-spéisiúil daoine ag foghlaim na Gaeilge a fheiscint mar chuid de Comhrá chomh maith mar go bhfuil sé ag freastal ar gach éinne, ní hea gur cainteoirí líofa iad gach éinne atá páirteach so sin rud deas. Cosúil le na cláracha atá agaibhse chomh maith go mbíonn réimse éagsúil leantóirí ag breathnú ar gach rud. Bhuel, ag caint ar Hector, abair, bhí an-tóir a'msa ar na cláracha Hector freisin, bhí mé níos óige agus bhí mé ag caint le Hector má tháinig tá sraith nua aige anois ar TG4 ag tosú an séasúr seo agus tá tabhairt cuairt táimse ar Mheiriceá Láir agus tá háit agus tá feicthe aige, ní thug sé riamh cuairt ar Mheiriceá Láir go dtí anois ach bhí muid ag caint faoi chaoi tá cúrsaí ar i Meiriceá, cúrsaí teilifíse agus ó thaobh na meáin shóisialta agus chuile shórt. So beidh an clár seo iomlán cineál éagsúil ar an gcaoi sin. So tá sin tosaithe anois ar TG4 gan mhoill so I'm ag súil leis, yeah. Beidh. Ach nach bhfuil an teanga ag dul ó neart go neart? Sin é. Yeah, agus tá 's agam go dtagann scéaltaí amach agus tar éis an buiséad fosta agus go bhfuil easpa airgid sa domhan sin. Like, ceapaim féin agus just ag labhairt faoi rudaí cosúil leis an Oireachtas a bhéas ar siúl gan mhoill agus feiceann tú an méid sin suim atá ag daoine ann, cé chomh cool is atá sé, tá sé fós chomh soiléir go bhfuil an méid sin bród ag daoine as é a úsáid agus fiú amháin is a bheith ag obair anseo agus like is aoibhinn liomsa bheith ag dul thuas go dtí an siopa thuas an bóthar agus ag labhairt i nGaeilge le daoine ag an gcuntar agus dóibh siúd atá ag obair ann fosta b'fhéidir gur an Ghaeilge mar chéad agus mar phríomh-teanga dóibh. So um just ceapaim like cosúil libhse agus le TG4 fosta go dtugann siadsan na comhlachtaí sin an méid sin um an ardán nó like don teanga you know. Agus tá sé suas ag chuile ghlúin smacht a thógáil ar a dteanga féin. Sin an rud agus a mhéid a rinne a leanacht ar aghaidh go dtí glúin eile freisin. Agus feicim go bhfuil dream óg sa lae inniu, idir dream atá ag obair le TG4, Raidió na Gaeltachta, Conradh na Gaeilge, Áras na Gaeilge, tá muid uilig ag déanamh a ndícheall, an méid atá muid in ann a dhéanamh don teanga agus sin é is féidir a dhéanamh. Agus tá sé éasca dúinn cos tá teanga agus tá sé éasca í a labhairt chuile lá. Agus an t-ádh linn a bheith in ann a bheith ag obair le Gaeilge freisin. Sin é go díreach é, yeah. Bhí sé go hiontach le Seachtain na Gaeilge i mbliana feiscint an méid daltaí scoile a bhí páirteach. Bhí thart ar 93% de na scoileanna in Éirinn páirteach i Seachtain na Gaeilge, rud a bhí go hiontach agus chomh maith leis sin then tá rud ag teacht i mí na Samhna, Gaeilge 24. So n'fheadar ar chuala sibh faoi but an dúshlán atá ann ná gan Béarla a labhairt ar feadh lá amháin so go bhfuil tú ag labhairt na Gaeilge ar feadh 24 uair a chloig agus ceapaim thart ar 20,000 duine cláraithe cheana féin, daltaí scoile cláraithe. Tá daoine san Astráil, an grúpa céanna a bhí againn inné ar Comhrá, cláraithe, grúpaí in Hong Kong. Like, tá sé go hiontach an oiread sin daoine a fheiscint agus chomh maith leis sin, mar a dúramar níos luaithe, go bhfuil daoine i gcúig mhór-roinn páirteach i Comhrá. Like, sin dochreidte go bhfuil an oiread sin daoine agus an oiread sin éagsúlacht. Yeah. Yeah. Ach go háirithe go bhfuaireamar duine ón Afraic Theas so go raibh míle maith agaibh ar ar Meiriceá Theas. Bród ort. Sin aréir, raibh? Ar maidin. Yeah, tháinig mé post a bhí curtha suas ag Yeah, ag ár Obair sé, ghrúpa, bhí. ár ghrúpa. Agus fuair tú duine éigin Yeah, bhíomar ag lorg duine éigin. Ag a haon a chlog inniu. Yeah. Ag a haon a Four chlog. o'clock romhainn, yeah. So b'in go hiontach. Yeah, go raibh maith agat Tracy, má tá tú ag breathnú. Yeah, go raibh maith agat Tracy. Yeah, brilliant. Aon shout eile, aon shout eile ag teastáil uaim. Is dócha bhí ceist iontach maith agam sin So tar éis é seo a bheith craolta, an bhfuil na físeáin imithe nó siad le feiceáil? Tá siad le feiceáil ar YouTube so tá saghas teorainn ar an méid ama gur féidir linn Hangout beo a dhéanamh, tá teorainn 8 n-uair air sin. So bhí orainn é a athrú gach 8 uair ach tá siad ar fad le feiceáil ar YouTube so má déanann tú cuardú ar Comhrá 16 agus ansin tagann sé suas an dáta agus an am ar thosaigh an craoladh beo sin ach so I don't know cé mhéad daoine atá ann. Agus beidh an clár ama fós le feiscint ar snag.ie dá mba rud é gur chuala tú go raibh cara leat páirteach agus nach bhfuil tú cinnte cén t-am a ghlacadar páirt, go bhfuil tú in ann breathnú air ansin agus ansin dul go dtí an físeán. Agus leis an bhfíseán seo, chuireamar tús le ceann úr ag a dó so beidh an ceann seo le feiscint ar snag.ie ar feadh seachtaine. Tá go dtí go bhfuil ábhar nua le cur suas. So an bhfuil sibh sibh féin i mbun Seachtain na Gaeilge a eagrú, an bhfuil sibh bainte leis sin? Yeah. So cén uair a thosaíonn an próiseas sin? Tá sé tosaithe. Sin mar téann an méid sin obair isteach ann agus bíonn ambassador ann agus bíonn imeachtaí feachtais. So tá sé tosaithe ar cheana féin. Oh yeah. Tá an lámhleabhar. Bíonn rún na scaipthe agat faoi. Ní go fóill. I don't know. Beidh an lámhleabhar éagsúil i mbliana, cuirimid mar sin. Coicís a bheas i gceist arís nó seacht? Yeah, yeah, 17 lá. So ón gcéad lá go dtí an seachtú lá déag. Ceapaim go mbeidh sin, b'fhéidir sin rún a chur amach, gur féidir a chur amach. Ceapaim gur sin a bheas againn as seo amach b'fhéidir. But tá an leabhrán beagnach réidh le dul agus beidh sé imithe go dtí na clódóirí ar an Luan. So sin cé chomh chun tosaigh is a bhfuil air a bheith, ionas go bhfuil sé againn don Oireachtas. Oh my Sin, sin rud, yeah. Cinnte, cinnte, cinnte. Wow, so tá sé thar a bheith cheana féin. Yeah. Níl ambassador againn faoi láthair though. Táimid ag obair ar cúpla rudaí but Níl sin socraithe go fóill. Is dócha an rud is mó atá déanta ná an lámhleabhar go dtí seo agus cúpla comórtais nua againn. Yeah. Agus cad é an rud is fearr i bhur dtuairimse faoin seachtain sin? Like, is it just mar gheall go bhfuil sé, go bhfuil gach duine ag labhairt faoi, is it an Lá Fhéile Pádraig é féin? Yeah, is dóigh liom, is saghas an t-aon deis a fhaigheann formhór daoine, bhuel ní formhór daoine ach like, so b'fhéidir an lucht Béarla níos mó, it's an t-aon deis a fhaigheann siad chun aon rud a dhéanamh leis an dteanga. you know, i rith na bliana sa teanga ach ní ní fheiceann siad aon deis i rith na bliana seachas é sin le páirt a ghlacadh ar rud éigin saghas idirghníomhach idir iad féin agus an teanga. Seachas bua. Seachas Seachas bua Gaeilge. Sin an méid is cuimhin liomsa nuair a thosaigh sé. Cé mhéad anois? Seachtain na Gaeilge, bhfuil sé dul? Oh, oh, like, beagnach 100 bliain. See, sin seo an rud, but just sna blianta beaga anuas, tá sé imithe ón áit seo agus tá sé mar branda mór anois, tá. Sin an rud. Dheineamar ceistneoir le Millward Brown le déanaí agus tá, ceapaim go bhfuil duine, 33% nó ceapaim 33% den daoine, tá siad ar an eolas, seans nach sin na staitisticí cruinn, but tá cuid mhór daoine ar an eolas faoi Sheachtain na Gaeilge. Sin nach siúr, nach ea? Ceapaim é, sin é. Tádar ar an branda sin chomh forleathan. Like, do you know, sin i measc gach éinne sa tír, so sin iontach, yeah. Bhí an méid ar bun, bhí an cineál rogha iontach ann do chuile dhuine, gasúir agus mic léinn agus daoine fásta, so bhí rud éicint ann do chuile dhuine ar bhealach. Sin é. Agus an rud is mó a thaitníonns liomsa faoi ná go mbíonn an-chuid daoine páirteach. Abraimis Dara Ó Briain anuraidh, chuir sé tweet amach, do you know, rud chomh bunúsach le sin, is fuair sé like 10,000 ath-tweet air like go n-éirí libh le Seachtain na Gaeilge agus go bhfuil oiread sin daoine páirteach, like fiú Ryanair cuireann siad tweets amach i nGaeilge, like just cuireann sé sin gliondar ormsa like an oiread sin daoine a bhíonns páirteach. I mean feachtas áirid sna meáin shóisialta againn anois go speisialta. Yeah, an-chuid oibre le déanamh. Tá sé sin actually bloody room. Yeah. Tá rud amháin fógartha, so beidh lá speisialta againn ar an séú lá déag darb ainm Lá na Meán Sóisialta. Oh! Yeah. Inis níos mó faoi sin. Yeah, so beidh sin againn. Táimid ag iarraidh go mbeadh gach uile duine gníomhach ar na meáin shóisialta trí Ghaeilge ar an lá sin. Oh, go deas. Yeah, so go mbeadh an haischlib in úsáid, ceapaim LNMS 16, haischlibeanna Conradh na Gaeilge. Yeah. 16, yeah. 17. 17. Yeah. Yeah, so beidh ar an séú lá déag. So táimid ag súil go mór leis sin. Mar a thuigeann sibh, táimid ag obair le Snapchat faoi láthair ó Bhí thaobh. chun é sin a rá. Cén scéal faoi sin anois? Táimid ag fanacht ar scéalta so mar a thuigeann sibh féin is próiseas an-fhada atá ann ach táimid ag súil go mbeidh na scagairí againn go luath. Nílimid iomlán cinnte faoin dáta go fóill ach bheadh sin go hiontach go mbeadh scagairí dátheangach ann agus go mbeadh daoine, ach go háirithe le linn Sheachtain na Gaeilge, ag iarraidh úsáid a bhaint astu ach i rith na bliana chomh maith. Mar a luaigh mé mar gheall ar bua, b'fhéidir gur sin an chéad shout out eile, n'fheadar céard a cheap sibh, but so sin faighte againn anois gach mí go bhfuil téama nó dúshlán éagsúil ann chun níos mó Gaeilge a úsáid agus sheolamar é le Miriam O'Callaghan ag tús na míosa. Yeah, agus mar chuid de sin tá dúshláin éagsúla againn gach uile lá. So inné an ceann a bhí againn ná na mic léinn le bheith páirteach sa Chumann Gaelach. So má tá éinne ansin ag tosnú ar an ollscoil. Hello Páidí, conas tá Hello Páidí. Hello Páidí. Tá aoi nua againn. Í galánta. Hello Páidí. Oh, sin back and forth. Seans go mbeidh tusa Hello. Hi, conas tá tú? Is mise Orla. Hi Orla, Hi, conas tá? mise Síomha, deas Hi tú a Síomha, conas tá tú? Go maith, go maith, go raibh míle maith agat. So tá muid beo i láthair na huaire, Pháidí anois ar an suíomh seo agus it's SNAG.ie, SNAG.ie. Go raibh míle maith agat. So go dtí seo Pháidí, bhí mé ag labhairt faoi TG4 XX agus tá súil agam go mbeidh tú féin páirteach leis, so cad é an scéal faoi. Á bhuel, d'fhéadfainn an scéal go léir a roinnt libh ach caithfidh sibh a mharú. Is bealach é sin le le fios daoibh nach bhfuil clue agam cad tá ag tarlú. Ach níl sé sin fíor, mar bhí cruinniú an-fhada aréir againn agus bhí cúpla cruinniú faoi seo agus i ndáiríre tá an t-uafás tá an t-uafás pleanáilte. Deacair dó, tá sé deacair scór bliain a fháisceadh isteach i gclár amháin agus i ndáiríre sin an deacracht is mó atá againn. Fuair tusa bearradh gruaige. An maith liom é? Rud beag gearr. Rud beag gearr. Tá sé saghas championship haircut. What's that é? Is gearr ag na taobhanna, you know? Value for money. Hey, hey, i gcónaí, i gcónaí, i gcónaí. Beidh sin agat go dtí an Oireachtas anois. Ar a laghad, súil go mbeidh. Because is, because is €80 ar seo, Dé Sathairn. 80? Stop. Níor mé. 80. 80. Sin a chaith ar an mbóthar agus No, yeah. Cén uair, cén uair a fuair tú? No, is maith liom é, but just. Sin buiséad cheithre mhí bearradh gruaige domsa. Cheithre mhí! Ach má luann tú anois é, seans go bhfaighfeá ceann saor in aisce. Ok. B'fhéidir gur sin an chaoi go n-oibreodh sé. Patrick is idir ceann. Tá sé galánta, tá sé galánta. Mhair sé go dtí. Like, caithim b'fhéidir 50 nó 60 ar an gruaig, yeah. Ok, fuair mé rud éigin eile déanta leis fosta agus cuma faoi sin. Cuir dath ann. Ok, ok, Patrick. Rud éigin dath ann, yeah. Rinne mé sin dhéanamh. Tá tusa ag cur dath ann lena dhéanamh níos gile. Níos gile, yeah. Ba cheart domsa a bheith ag cur dath ann lena dhéanamh níos dorchaí. Tá fáil liath. Níl aon, níl mar go liath. Tá fáil liath le broc. Bhuel, tá go an sult maith agat. No, gel, gel iontach. Aon shout out gur mhaith leat? No. No, mar ní thugann siad aon lacáiste dom. Seans é seo go mbeidh siad No, in ann. tá deacracht leis sin ó thaobh an tseomra nuachta de, níl cead agat a bheith ag glacadh aon urraíocht. So tá deacracht. Yeah, oifigiúil sin sin. Yeah, oifigiúil. Well, yeah, well, agus thuigfeá sin. Yeah. Yeah, yeah, cinnte, yeah. Seans go mbeadh an comhlacht sin le fiosrú rud éigin i gceann. Yeah, yeah. So, you know. Yeah. Well, sin ceart agat, yeah. Yeah, yeah, just so aon pháirtí cead agat. Ha! A Pháidí, raibh tusa anseo ón tús? Ní raibh, no. Cén uair a thosaigh tú ag obair ann? 1997. Ok. Bhí, is cuimhin liom gur bhuail mé le Pádraic Ó Ciardha ar dtús, is dóigh liom, i 1995 nó 6 b'fhéidir. Thart ar mhí Márta nó Aibreán. Bhí mé ag obair le Gaelscoileanna agus bhí comhdháil náisiúnta againn sa Seven Oaks thíos i gCeatharlach agus tháinig Pádraic Ó Ciardha, leas-cheannasaí TG4 chun léargas a thabhairt ar cad a bhí ag teacht agus b'in an chéad uair gur, bhuel ní hé gur an chéad uair gur chuala mé faoi TG4, bhí fhios agam go raibh TG4 nó TnaG ag teacht ag an am ach b'in an chéad saghas ceangal a bhí agam le TG4. Rinne mé agallamh dála an scéil tús TG4, rinne mé agallamh d'oifigeach óige agus ní bhfuair mé é. Wow! Cá bhfuil siad sin anois? Proinsias Ní Ráinne. Proinsias Ní Ráinne! Tuigeann sin? Tá sí tuigeann sin. Chaith sí amach ar na Agus bhfuil cé eile a bhí ar an a rinne agallamh don job sin? Sharon Ní Bheoláin. Oh, sure, RTÉ! Yeah, Sharon Ní Bheoláin, Proinsias, mé féin, Níl 's agam cé eile a bhí istigh ar an job sin ach ní bhfuair, fuair Proinsias é. Bean Mhaigh Eo, there you go. An maith, yeah, soiléir é sin. Yeah, there. Níl 's agam an cuimhin léi é sin, táim cinnte nach cuimhin léi. Wow. Well, beidh an domhan in Agus like, ar thosaigh tú go bhfuil tú ag déileáil le cúrsaí nuachta i láthair na huaire, bhfuil tú i gcónaí ag déanamh é sin? Ní raibh san aon chor, bhí mé ag déanamh gach rud seachas sin. Bhí mé ag plé le go leor cláracha le páistí. Bhí mé ag obair ar. Cinnte, is cláracha a bhí ann. Á, rinne mé, rinne mé, ó, rinne mé an-chuid athghuthú ar cartoons. Maith féin, yeah. Stiúraigh mé cúpla sraith chomh maith. Rinne mé Super Ted, rinne mé é sin a stiúrú. Bhí Pádraic Ó Ráinne ann. Bro! Bhí Pádraic Ó Ráinne Super Ted, bhí sé iontach. Ó margaíocht anseo. Bhí sé thar barr, bhí sé absolutely iontach agus is aisteoir an-mhaith é. Céard eile a bhí á dhéanamh agam? Bhí mé ag déanamh. Blind Date nó Cleamhnas. Is cuimhin liom é Yeah, sin. is cuimhin liom Is cuimhin liom é sin. sin. Bhí mé ag amharc air sin. Bhí tusa sa bhunscoil. Bhí mé, bhí mé fós ag amharc air. Oh, no. Ní raibh cead agamsa duine a Oh, boys, yeah, b'in 1999. Cén stiúideo a raibh an úsáid acu faoine sin? Was it anseo nó thuas in RTÉ? No, istigh sa Ghaillimh sa Black Box. Oh, Black Box, Yeah, yeah. yeah, so dhéanfadh muid b'fhéidir 3 cinn in aghaidh an lae. Um, céard eile? Thosaigh mé amach le clár, le clár cainte, chat show, darbh ainm Seó Bóthair. Wow. Um, ansin bhí mé ag déanamh láithreachais aimsire agus Bro! Yeah, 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 You're so yeah, sin. cúrsaí láithreachais anseo ar feadh 2 bhliain nó 3 bliana. Ansin, uh, bhí Cleamhnas, bhí Ardán, bhí Ardán, bhí Ardán go maith fós, bhí Ardán go maith. Bhuel, ceapaimse. Seán, raibh Ardán go maith? Tá Seán Ó Mainnín ansin, níl a fhios agam. Níl a fhios ag Níl éinne sé ag go bhfuil labhairt sé, leis tá sé féin. tógaint féin crap. Bhí Ardán go maith. Bhí sé ó, yeah. Yeah, there you go. Cé is fearr a bhí ann? Clár cainte, bhí sé Pádraig Ó Céide a thosaigh amach á chur i láthair. Bhí cur i láthair. Bhí láithreoirí. Yeah. Sé Pádraig Ó Céide a chuir an chéad 12 cheann i láthair. Agus bhí sé an-ghnóthach le Aer Árann agus le lena chuid gnóthaí eile so d'éirigh sé as. Cuireadh ceist ormsa a léim isteach le leapsa bloody Yeah. I'm here! Wow. So yeah, bhí sé iontach. Clár beo uair a chloig gach seachtain. Yeah. Bhí obair i gceist ansin. Ó bhí, God, bhí, yeah, tá obair i gceist le gach clár teilifíse. Ní fheiceann daoine é sin, ní dóigh liom. Agus cloiseann daoine faoin costas a bhaineann sé le clár teilifíse, bíonn siad ag ceapadh, ok, €30,000 ar chlár teilifíse leathuair a chloig, conas a chaitheann sibh an Yeah. t-airgead sin? No problem. Bhuel, sin sí. Bhí €30,000 a chaitheamh ar OB amháin. The, the, uh, Outside Broadcast. Yeah. Yeah, yeah. OBU, Outside Broadcast Unit. So bhí sé sin á chaitheamh ar an OBU amháin. Wow. Agus b'in 15 bliana ó shin. Wow. But tá an costas sin tar éis laghdú anois mar tá you know, satellite agus tá Yeah. uh, broadband agus tá i bhfad níos mó gléasra cosúil leis an iPad agus rudaí mar sin ar fáil. So. Ach uh, yeah, tá mé 4 bliana, 5 bliana anois. 5 bliana. Was it baint an-sult as? Oh, Mícheál, honestly. Yeah, dúirt tú liomsa uair amháin nuair a thosaigh tú ag obair anseo ní dhearna Yeah. tú lá oibre ariamh ó shin. Well, tá sé sin fíor, Yeah. I mean, tá sé sin fíor. Níl aon sluasaid san oifig anseo. Níl aon lao ann, níl aon forc le bheith ag obair leis amuigh sa ngarraí. Tá obair eile i gceist, ceart go leor, tá ullmhúchán agus Brú, fós. b'fhéidir. Ah! Is brú le haghaidh buíon ar charr, come on. Yeah, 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 yeah. Yeah, tá teannas agus neirbhís i gceist agus éinne a cheapann nach bhfuil, tá sé sin ann. Yeah. Fiú amháin anocht, táimid beo anocht ag leathuair tar éis a 7 agus éinne a cheapann nach mbeidh mé neirbhíseach ag 25 tar éis a 7, 26 nóiméad tar éis a 7. An mbíonn tú fós mar sin? Oh, big time. Wow. Big time. Tá sé sin luachmhar, by the way. Ok, cuireann sé leis. Tá sé luachmhar. Muna mbeinn, bheinn buartha. Ok. Taispeánann sé go bhfuil do chroí fós ann, is dócha. Ó, is breá liom an gnó seo. Tá an gnó seo, is gnó scéalaíochta atá ann, gnó cumarsáide, an nasc sin idir dhaoine. Tá siamsaíocht i gceist. Yeah, absolutely, tá siamsaíocht ann. Ní b'fhéidir sa chlár 7 Lá, ní bhíonn mórán siamsaíochta leis an gclár, ach bíonn go leor siamsaíochta Taobh thiar, ar chúl. Yeah, yeah. Cén clár is mó atá tú théis bheith ag obair? Cén clár is mó a thaitin leat? Bhuel, seo séasúr 14 de Sheacht Lá. Wow! Agus bíonn thart ar 35, 40 clár in aghaidh na bliana. So, sin an ceann is mó is dócha. Yeah. Gradam Ceoil TG4, thaitin sé sin i gcónaí liom. N'fheadar an bhfuil sé sin déanta 7, 8 n-uair agam. Thaitin sé sin i gcónaí liom, is clár iontach é agus de bharr nach comórtas atá ann, is bronnadh urraim agus onóir ar dhaoine atá ann. Agus, you know, tá sé go deas a bheith ag rá le daoine, táimid ag tabhairt an onóir, an gradam seo duit mar ceapann gach duine go bhfuil tú go hiontach. Yeah. Tá rud éigin deas faoi sin. Agus ní comórtas atá ann. So, yeah, yeah, mar a bheidh sé. Yeah. So, go dtí seo tá tú tar éis obair a dhéanamh le daoine óga ar an teilifís, le cúrsaí ceoil, cúrsaí grá bhí tú ag rá, seomra nuachta anois. An bhfuil le cúrsaí grá? Seachas cúrsaí grá féin, tá pósta le blianta fada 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 agus. Ach an bhfuil aon rud nach bhfuil déanta agat fós gur mhaith leat a dhéanamh? Um, Bhuel, déanaim cúrsaí spóirt, ar ndóigh, bíonn an Tour de France gach bliain Oh, sure, sea, agus yeah. breá liom é sin mar is saghas anorak mé ó thaobh na rothaíochta agus duine ar bith atá sásta mé a íoc as a bheith suí siar ag faire ar an Tour de France gach lá, hello. Beidh tú ag déanamh aon ghearán faoi Oh, sin. come on! I mean, tá 5, 3, 4, 5 uair a chloig beo in aghaidh an lae, tá Pádraig Ó Cuinn, iar-rothaí gairmiúil, tá sé fós báite i ngnó na rothaíochta. Tá sé sin just iontach, cur síos ar an rothaíocht. Mise, fíon agus cáis, Chateau anseo agus ansiúd, an tírghraif álainn, rudaí tábhachtacha mar sin. So tá sin ann. Rinne mé go leor stiúradh freisin. Rinne mé cúrsa stiúrthóireachta leis an BBC. Wow. So rinne mé Bog Stop le Máire Treasa Ní Dhubhghaill. 7 sraith dhó sin is dóigh. Wow. So dheineamar sé chlár in aghaidh an lae. Ach tá fuinneamh ag daoine cosúil le Máire Treasa. Tá sí cosúil le Robot. Duracell. Absolutely. Tá sí just bonkers. Yeah. Iontach. Iontach, yeah. Yeah. Actually, tá sí srianta ansin mar ní ba chóir di bheith in ann rith timpeall na páirce. Tá sí níos aclaí ná na himreoirí. Agus tá sí chomh tough, tá sí chomh No, níor chonaic sibh riamh le camán í, no? No, níor. Chuala mé na scéaltaí. Seas siar. Wow. Má tá spéis aici ag teacht ag imirt le Na Gaeil Óga, beidh fáilte roimpi i gcónaí. Tá sí iontach, is imreoir iontach í, peil Ghaelach, camógaíocht agus, you know, cheapfá leis an million dollar smile sin, you know, ná cuireann sí í féin sa bhearna bhaoil, forget it. Wow, yeah. Yeah, ná seas os a comhair. Mhalairt atá ann. Oh yeah, whack. Yeah, yeah, yeah. Yeah, so sin é. Sin é. Sin mise. Fáidh, well. In a nutshell. So something like gaithfidh tú dul ga agus. No, no, that's all right. Not ort. Tá muid ag ceiliúradh, well sibhse ag ceiliúradh a bheith anseo mar tá muid ag críochnú leis seo anocht anois. So go dtí seo tá 170 uair comhrá beo déanta againn anseo. Ní ní againne but ag lucht féachana an domhain. Yeah. Timpeall an domhain, 5 mór-roinn éagsúil. Iontach. Tá brón orm bheith bhur gcrá agus cur leadrán oraibh. An aon cheist agaibhse orm? Ní dóigh liom é. Agus sibh ag labhairt ansin faoi chúrsaí grá, n'fheadar ar chuala sibh faoi lánúin a bhuail le chéile ar Chomhrá 13? Go on! Lean ort. Yeah, an bhfuil aithne agaibh ar No, fuair mé amach ar Twitter aréir. An bhfuil aithne agaibh ar Criostóir Ó Faoláin agus Natalia Johnson? Aithne agam ar Ar Chriostóir. Twitter, yeah, yeah. Bhuaileadar le chéile don chéad uair ar Chomhrá i 2013 agus iad ag pósadh go luath. Way! Sin go hálainn! Yeah, so sin sin an scéal grá fúinne. Agus an raibh siad sa tseomra céanna ag an am nó ar chas siad le chéile? Níl nílim iomlán cinnte faoi sin, díreach chuir Criostóir rud chugainn aréir ar Twitter so chonaic mé sin. Wow. Yeah, sin an-spéisiúil, yeah. Sin hit rate i bhfad níos fearr ná a bhí agamsa. Ná agamsa go dtí seo, yeah, wow. Bhfuil aithne agat ar éinne ó cheana sa bhfuil fós? Ní dóigh liom gur fhan éinne le chéile. Oh, Ozzy. Ar éigean gur fhan siad le chéile don oíche, gan trácht ar. Sin deacair go leor, yeah. Cuid de na roghanna a ghlac daoine, bonkers. Ach, you know, sure, ní fúmsa a bhí sé an cinneadh sin a dhéanamh. Orthu féin a bhí sé sin. Ag caint faoi sin agus mar gheall go bhfuil muid ag ceiliúradh bliain ar an bhfód fosta, céard é an cuimhne cinn is mó nó is fearr atá agatsa go dtí seo? Is ceist deacair é sin. Nó bhfuil cúpla ceann agatsa? Tá an t-uafás i ndáiríre. Yeah. An ceann is sceirdiúla, b'fhéidir, an ceann is scanraithe is mó mé ná Nuair a thosaigh muid anseo bhí córas iomlán nua craoltóireachta anseo. Ní raibh a leithéid in aon áit eile ar domhan. So bhí muid chun cinn ar, bhíomar chun cinn ar go leor craoltóir, ar gach craoltóir eile ar domhan ag an am. Leis sin tagann contúirt mar is córas nach raibh tástáilte in aon áit eile. Ba muide na lab rats anseo. So bhí innealtóirí ag obair ó dhubh go dubh san oíche ag deisiú, ag déanamh, ag scríobh patches agus mar a thugann siad air, don chóras chun é a dheisiú. So bhí uair amháin, bhíodh muid ag obair ag a 7 ar maidin by the way, Wow. go dtí a 1 an mhaidin dár gcionn. Wow. Beo ar maidin, beo san oíche. Wow, yeah. Agus an aimsir beo, láithreachas beo, gach rud beo. Ar aon chuma, theip ar an gcóras, Columbus ab ainm dó, theip ar an gcóras agus ní raibh ach ceamara amháin ag obair sa teach ar fad ag dul go haer agus b'in an ceamara láithreachais. Agus bhíomar 11 nóiméad beo os comhair ceamara Agus gan script ag caint leis an bpobal. Yeah, so, so de ghnáth, you know, dá mbeadh BBC le déanamh agat, dá mbeadh nasc le déanamh agat, rá le daoine, well, anocht ar TG4 beidh such and such and such and such and such and such. Ar ndóigh, téann sé sin ar aghaidh ón chlár a bhí aréir ann nuair a tharla sé seo agus b'fhéidir amárach go mbeadh, I think gur chuaigh mé ó mí Eanáir isteach go mí Bealtaine. Just 11 nóiméad, yeah. Agus I suppose ag an am sin fosta ní raibh ach 3 channel againn sa tír, ní raibh Sky ar bith ann, ní raibh aon rud eile, ní raibh Facebook againn, so bhí, not big, like, Well no. Bhí sé, bhí sé luath go maith sa ló ceart go leor, so seans go raibh gasúir sa bhaile agus iad gan ag súil le SpongeBob nó rud éigin mar sin agus seo an óinseach mór seo as Contae Chorcaí agus é ag seasamh suas ag inse faoi chláracha faoi Well no, bhí sé sin ann. Ceann eile, Oh yeah, dheineamar clár ann thuas i mBéal an Mhuirthead. Bhí mo ghlór imithe actually mar a tharlaíonn sé ach bhíomar istigh i halla pobail i mBéal an Mhuirthead agus bhí clocha sneachta ag titim. Hallaí pobail ar fud na tíre. Taobh an díon corrugated iron. So bhí clocha sneachta ag titim ar corrugated iron. Bhí sé cosúil le canned applause. Bhí sé cosúil le bhí sé cosúil le bualadh bos. An t-am ar fad. So cad a bhíomar ag caint, ag comhrá anseo, bhí an Wow. So bhí sé sin ann ar feadh na huaire a chloig. Cad eile a bhí ann? Ó, Seamus Heaney, bhuail mé le Seamus Heaney nuair a bhronn sé gradam ceoil ar ar Liam Óg Ó Floinn agus thíos i gCorcaigh sa Cheoláras san áras ansin agus bhí an ócáid really go deas. Labhair sé thar barr agus ina dhiaidh bhí mo mhac ag staidéar Heaney don Ardteist ag an am, n'fheadar raibh sé sa cheathrú bliain nó pé rud é, agus chuir Heaney ceist air faoi cén dán a bhí á staidéar aige agus d'inis Naoise dó agus dúirt sé Bhfuil aon mholtaí agat faoin dán? Dúirt sé Bhuel, arsa Naoise, mo mhac, dúirt sé, is dóigh liom go bhfuil sé beagáinín ró-fhada. Dúirt sé sin, é sin. Ach bhfuil an rud deis faoi Heaney? Bhí poll ina Bro! Bhí poll ina bhróig. Bhí sé absolutely beag beann oblivious go raibh poll ina bhróig is ar stáitse ag bronnadh gradam ceoil. Agus just ní ní rudaí beaga mar sin níor chuir siad saghas isteach ná amach air. So bhí rud éigin really álainn faoi. Yeah. Anyway, sin sin scéilín. Scéil ah scéilín faoi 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 fhear álainn a d'imigh i bhfad rómhór uainn. Yeah. Yeah. Deireann Edel ar Twitter, ceapaim go bhfuil Paddy iontach. Hashtag hup muintir na Mumhan. Edel. Edel. An fiver sa bhus. Bhí sí ana-shásta go raibh Irial ag glacadh páirt leat an tseachtain seo caite chomh maith. Ó raibh. Muintir na I think Mumhan gur chun tosaigh. two parts, two, two, is, is, is Oibríonn siad two-hander go iontach chéile, an bheirt acu le chéile, absolutely. Well, caitheann muid an iomarca am le chéile, so yeah. Ní sin na buddies. Sa gym agus aiste mar sin, you know. Gym buddies a bheirt. Gym buddies, yeah, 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 yeah. Bunnies. Bunnies. No, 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 buddies, buddies. But bhí muid ag labhairt an réad faoi seo, an méid sin daoine fosta a tháinig ó TG4 i rith na blianta, so bhí muid ag labhairt faoi Hector ansin, is mé, because bhí labhairt ansin, bhí smaoineamh ar ais air, bhfuil agat Gráinne agus Síle Seoige, thosaigh siad seo, Dáithí Ó Sé, an méid sin réaltaí, agus réaltaí atá ann, dar Orla ndóigh. O'Donnell, déanann sí Sport reporting ansan ar RTÉ, TG4. Céard atá anois? Cén Sinéad Crowley, so Sinéad, Sinéad le T. Hello? So tá fadhb ansin, tá mé just ag fanacht ar an nasc chun teacht ar ais. Súil agam. Tiocfaidh sé. Tá tú níos eile agus tú ag suí thall ansin. Sin an t-am sin. Tiocfaidh mé trasna. Is beag é 15 nóiméad eile. Tá sé sin an-bhlasta. Nuair a dhéanann tú rud éigin tú féin, tá sé i bhfad níos blastaí nuair a cheannaíonn tú é. B'fhéidir nach bhfuil sé chomh deas sin ar chor ar bith. Tá just bródúil as an féin. Sin plan B, TG4 agus, you know, Muintir Peig. Cad a bhí agat? Cineál. Stew sicín le an-chuid glasraí is prátaí. Bhí tusa ag caint faoi minestrone anseo. Mm, is breá liom minestrone. Tá sé cineál cosúil leis. D'fhoghlaim mé nuair a bhí mé ar Erasmus mar bhí an-chuid daoine ó like tíortha idirnáisiúnta agus bhí muid ag cócaireacht le chéile an-chuid so d'fhoghlaim mé an-chuid rudaí ó na daoine eile so sin rud Beilgeach a raibh na Beilgeigh ag déanamh an t-am ar fad is tá sé an-éasca but tá an-chuid glasraí maithe acu. agus na Spáinnigh chomh maith, bhí siad sa Bhí na hÉireannaigh níos measa ná éinne eile. Cinnte go raibh. Níl aon rud really againn. Agus níl na Sualannaigh rómhaith. Tá cineál bia an-leadránach acu, is cineál iasc, prátaí, glasraí. Cineál ar nós muide le feoil, prátaí, coirleach, glasraí, like ní bhíonn siad ró spéisiúil ó dtús. Oh, sin mise. Hi lads, táim ar ais! Iontach! Hi Dara, hi Louise, conas tá sibh? Hi, is it ábalta mé a chloisteáil? Oh, tá siad imithe arís. Okay. Ar mhaith libh muide a chur ar an scáileán? Oh, yeah, is maith an smaoineamh é sin. Yay! Táimid ar ais! Oh, beag nó. Fuair tú an daoine amháin. Tá mé glacadh freagracht ar fad as gach ar tharla ansin. Bhí mé ag moladh na láithreoirí álainne sin ar fad agus nuair a chuamar anuas an aer, bheadh Gráinne. Tá brón orm! Céard atá duine? Yeah, tá sé fós ar siúl, tá brón air. Tá lámh Síle ag breathnú go hálainn ansin. Tá, tá fáilte romhat. Ó, go raibh maith agat, Páidí. Sin go hálainn. Muid ar ais agus beo. Yeah. Táimid. Deacrach go breá leis an dúinn arís. Agus bhí Louise agus Dara libh ansin, so ar a laghad níor níor theip ar an gcomhrá, rud atá an-thábhachtach agus muid ag teacht chun críche go luath. So b'fhéidir, bhí tusa chun breathnú ar an Twitter ansin, Mícheál, an bhfaca tú aon rud spéisiúil? Bhí just ag amharc anois díreach, céard atá ann? Bhuel, Seachtain na Gaeilge sin sibh sin. Yeah, yeah. Hey! Tweet when? Tá sí lonnaithe i mBaile Átha Cliath an bhfuil? Tá, yeah. San oifig trasna, trasna an halla uainne. Agus tá sí féin agus Irial, bhí siad ar scoil le chéile, nach raibh? Is as Ciarraí do. D'imir siad le Na Gaeil Óga le chéile. B'fhéidir sin. Tá sibhse Sráid Fhearchair, an bhfuil? Yeah. Bhíos ag obair ansin. Bhí. Tá Leis an gConradh. Tá eochair agam fós. Tá eochair agam. Julian, ag éisteacht? Julian, tá eochair agam d'uimhir 6 Sráid Fhearchair thuas agus. Tá Páidí, tá muid ag éisteacht. Tá sé ag teacht isteach ansin. Tháinig sé ann, tháinig sé, tháinig sé ansin. Bhíos ag obair le Ógras. Ó, yeah, so siad sin thuas staighre. Ó, bhí mé thuas barr an tí. Yeah, yeah. Is minic go rabhamar ag bun an tí agus sinn ag dul ag obair Yeah. i mbarr an tí. Yeah, cúpla nóiméad ina dhiaidh. Gan dul abhaile in aon chor. Yeah. Tá málaí codlata timpeall na háite, so. Bhfuil? Ar uair dheireanach uair 16 ag Ceannáras TG4 TV le Mairéad, Nicky C agus Holly Leonard. Dála an scéil, cad a cheapann sibh den seomra boird anseo? An-dheas. Nach bhfuil sé go deas? Yeah, tá sé an-oiriúnach don rud seo. Troscán. Yeah. Oh yeah. Agus tá sé seo ann ón tús, tá An bhfuil sé? mar a bhí. An bord céanna fosta. Bord céanna, troscán céanna agus tá sé díreach go hálainn. Thaitin an bord an seomra seo go mór liom, ní raibh aon cead isteach go rómhinic. Bhfuil aon athrú tar éis teacht air? In aon chor, níl. Ní dóigh liom go bhfuil fiú amháin an páipéar ar na ballaí tar éis athrú. Bhí sibh an-chun tosaigh. Ceist a bhí againn níos luaithe, an bhí Mícheál ag rá nach bhfaca sé an ceamara ag obair ar an teilifís. Ariamh. An oibríonn an ceamara ar an Níl dteilifís? fhios agam, níl clue agam. Ní bhíonn sé istigh anseo rómhinic. B'fhéidir gur Yeah, prop atá ann. Bíonn cruinnithe bíonn cruinnithe againn anseo má bhíonn léiriú mór ar siúl cosúil leis an olltoghchán. 26 so tá mo leithscéal agus ócáidí móra. Speisialta. So yeah, ní ní minic a bhímid istigh anseo. Rinne mise mo agallamh anseo. Go bé? Rinne mise mo agallamh anseo. Yeah, mise sin bhí triúr ansin. Yeah. Caoimhe Feirtéar, Orla King agus Fine Gael fosta. Agus ligeadar isteach thú? Yeah, ligeadar isteach mé. Yeah. Bhí spin mar maith orthu an am sin. Tá sé fós anseo. Fós anseo. Ag an bpointe seo, bhí tweet eile san iarraidh é a léamh amach agus Seán Ó Murchú, aitheantas air, yeah. Cool. Comhar 16, iontach go bhfuil Comhrá ag teacht chun críche ar TG4. Amharc ar snag.ie. Agus níl mórán, níl ach 7 nóiméad nó mar sin de fágtha. Ar fad. Ar fad, ar fad, ar fad. Táimid iomlán ar bís. Déarfainn seans go bhfuil Seán níos sásta go bhfuil Comhrá ag teacht chun críche. Sin ó b'fhéidir. Raibh sé ag obair go dian air, raibh? Bhí, yeah, bhí. Wow. Seachtain gnóthach againn. An-spraíúil. Togra an-spéisiúil, nach ea? Sin é go díreach. Spéisiúil, yeah. Agus arís nuair a smaoiníonn tú air, ceadaíonn an nuatheicneolaíocht seo ar fad, ceadaíonn sé na deiseanna seo, rud nach raibh ann. Agus níl sé rófhada ó shin nuair a smaoiníonn tú air. Sin é go díreach. Agus fiú bhí Julian ag rá go bhfuil an ceangal i bhfad níos fearr anois ar an Google Hangout agus ar an YouTube Live ná mar a bhí ann fiú anuraidh. Suimiúil. Do you know go bhfuil an post sin le feiscint gach uile bhliain, tá sin iontach. Iontach. Yeah. Yeah, absolutely, tá sé go hiontach. Bhuel, tréaslaím libh. Comhghairdeachas libh. Go raibh míle maith agat. Is breá liomsa go bhfuil an Conradh, you see, tá an Conradh chomh, tá an Conradh ann chomh fada sin. Sin é go díreach. Uaireanta bíonn daoine ag ceapadh, well, you know, tá siad chomh sean agus tá siad ann chomh fada sin, ah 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 ah. Tá siad fadradharcach agus i bhfad chun tosaigh. Lá bealaí, so fair play dhaoibh. Yeah. No, comhghairdeachas. Tusa! Mise. Tá mé dul. What's the game box? Tá mé dul rothaíocht. Oh yeah! The Lycra. Tour de Chonamara. Téimse amach mo Lycra ag am lóin anseo. Oh, fair play duit. Yes. Tá sé Beidh Seán timpeall leis an gceamara ar aon nós. so. Bhí tairiscint, cuimhin leat an tairiscint sin? Seo rún, níl fhios ag éinne é seo ach Seán. Okay. That arse. Bhfuil mé chun é a scaoileadh? Ok, ok, ok. Fuair mé cuireadh. Ar son na cúise. Ar son na cúise. Fuair mé cuireadh 2 bhliain ó shin chun éadaí a bhaint agus pictiúr a bheith tógtha le haghaidh féilire. Like gach rud anois. Listen. In for a penny, in for a penny, in for a pound. Agus Seán a bhí á eagrú, an ea? Seán a bhí chun a bheith ag glacadh na bpictiúr. Oh. Agus féilire ar mhaithe le carthanacht. Tá áthas orm gur dhún tú an doras. Níor mhúch sí an comhrá. Tá sé fós beo ar YouTube. Ach níor tharla sé fós. Ach sé an rud a bhí i gceist ná bhíomar chun a bheith saghas stylized ar shlí sa tslí is go mbeadh mo rothar mar chuid de. Do rothar ag cén rud? A Pháidí, lean ort. Do rothar ag cén rud? Dá bhfeicfeadh sibh mo rothar, tá sé caol. Agus ní chlúdódh sé mórán. Déanfaidh sin cúis. Ní bheidh aon fadhb agat. Ní chlúdódh sé mórán ach táimid ag obair air sin. Seans go dtarlóidh sé fós. Ar chúis éigin níor tharla. Bhí, I think gur Máirtín Tom Sheáinín, SBB. Wow. Bhí roinnt mná éagsúla luaite chomh maith. So, tá sé níos socra ar mhná b'fhéidir rudaí a chlúdach ná na fir. Ach rud tábhachtach, tá sé, tá tú ar fad, tá sé ar Sílim. Agus Yes. Tá mé ag dul mo lycra anois ar ais. le bheith ar fhéilire. Tá Páidí ar fáil. Póstar duit féin, Páidí sásta agus Agus Seán sásta Céard tá grianghraf déanta a agam? ghlacadh. Céard tá déanta agam? Buíochas le Dia go bhfuil sibh ag dul anuas don aer anois. An féidir linn cúpla pictiúr a ghlacadh sula n-imíonn tú agus ansin níl ach 4 nóiméad fágtha againn. B'fhéidir. Yeah. Dar ndóigh, yeah. Tá súil againn go mbeimid in ann é a bhaint amach. Cén áit? Tá an. Tá mé fágaint, tá mé fágaint mo chuid éadaí orm. Ná bí dána. Ar go bhfuil bí dána mar An sin i gcomhair comhrá, Páidí? An ndéanann an grianghraf i gcomhair comhrá? In good taste. So, Síomha? Oh. So. Okay. Sin an náid, ab ea? Cool, mise. Oh yeah, so caithfidh sé teacht an bealach seo. Oh yeah. B'fhéidir seans go bhfuil ar an dul thíos. Tá taispeáint do gach duine. Sin atá againn. Yeah, Kate atá ann. Ó, tá mac eile anseo. Sin ag ceiliúradh linn. Bhfuil? Tá ceithre nóiméad fágtha lads. Okay. So b'fhéidir má fhaighimid cúpla tweets isteach Páidí go mbeifeá sásta an grianghraf sin a ghlacadh ag an deireadh. Bhuel, an bun agus barr ar aon rud mar sin ná nuair atá carthanacht i gceist, agus muna bhfuil ann ach rud éigin seafóideach ar nós He would, you know. Yeah. Is fiú é. Absolutely. Get over it. Yeah, yeah, yeah. Déan é. Bhí do rothar réidh agus just déan é. Yeah, well, no, tá, bhí cúpla tuairim againn. Iontach. Yeah. B'fhéidir go dtógfaimid nóiméad anois Síomha le buíochas a ghabháil le gach duine a bhí páirteach linn. So bhí 1,050 duine páirteach le linn na seachtaine. So go raibh míle míle maith agaibh ar fad. Daoine ó Hong Kong, daoine ó Canada, Chathair na nAingeal, bhí siadsan go hiontach agus ann faoi dhó. Iontach, maith thú Caitríona. Cardiff, an Albain, bhí grúpa i nGlasgow agus i Dún Éideann. Bhí Gaeilge Madrid, bhí an Ghaeltacht sur Seine i bPáras, tá súil agam go bhfuil mé á rá sin i gceart. Ní raibh mé in aon chor. So go leor leor grúpaí, go leor scoileanna, grúpaí Chumann Lúthchleas Gael, TG4 dar ndóigh, go raibh míle maith agaibhse. Bhí míle ann faoi dhó. Sin tuirseach domsa anois. So good, they had him twice. Yeah, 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 yeah. Ach níl an tríú uair, sin an méid. Well look, an bhliain seo chugainn i gcomhair Comhrá 17, do you know, b'fhéidir go dtéiteá lá a ghlacadh. B'fhéidir, tiocfaidh mé ar ais aige sin. Beidh an gheallúint againn ar an bhliain seo. Beidh ar dul ag an Nollaig anocht. Gan éadaí, gach duine, cad é sin? Comhrá nochta a dhéanamh? B'fhéidir é! Tá an fhocal an sin. Mar leithscéal aon pháistí. Cuirigí isteach air. Just ní na cinn de na scoileanna, b'fhéidir na cinn Harry go léireoidh Focal nocht. Seán Ó Mainnín, an grianghrafadóir, tá sé ag pléascadh gáirí. Nocht anocht. Seans go bhfuil níos mó leantóirí. Hey, hey. Yeah, sure, look. Yeah, sure. B'fhéidir sin rud gur féidir linn plé ag Ard-Fheis an Chonartha i mbliana. Yeah. Cheapfainn go mbeadh an-éileamh air mar rún. Déarfainn é. Yeah. Yeah. So b'fhéidir go bhféadfaimís a bheith ag obair air sin. But, oh, gabh mo leithscéal, rinne mé dearúd faoin Ghaeilge, grúpa Scoil Ghaeilge Sydney chomh maith. Yeah. Siadsan linn. Ceapaim gur sin gach áit ar an tír. Ó, agus an Airgintín. Tracy an Abbey Yeah, Tracy san Airgintín. Okay, now tá muid beagnach ag an 3 a chlog anois, is cúpla soicind fágtha. B'fhéidir go ndéanfaimid comhaireamh thíos óna 10. Yeah. Tá soicind agaibh le sin a dhéanamh, so is féidir libh sibh féin. Oh, iontach, okay. Tá clog álainn againn anseo. Lads, ar mhaith libh teacht isteach don 10 soicind Beidh deireanach ceann den Agus is dócha an shout-out is mó le dul chuig foireann Chonradh na Gaeilge. Gach duine a chuidigh linn. Comhrá, comhrá, comhrá. 4, 3, 2, 1. Tá brón orm, here Bhfad raibh sceitimíní. Tá sé mar, right, stán. Agus Maith sibh. Sin Seán Ó Mainnín. Go hálainn. Okay, slán libh, go raibh míle maith agaibh. Slán!